Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, ei netrittót aijja cómbar 2016 Novembaror 14 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline: Mongdur uttore militarir hámela Rohingya ókkolor uore. Hosúri sára Rohingya ókkol dórat asé Dunsemma de. Human Rights Watch or torfóttu report. Ekin rakón bicí zoruri. Hóboror detail. Mongdur uttore militari ókkole Rohingya ókkolore dinottú dine ettorfiya zulum gorí aiyér. Giyói de cónibar din Borgozibil, Cúñçogozibil ar Kúlabil, Rabailla, Zammoinna, híndila fara ókkolor mazé militari goliyaré Rohingyar gór-duar becá-becí furat diyé ar Rohingya ókkolore yó becá-becí cóhid gorí felaiyé. Rohingyar gura fuain ókkolore maar kulottú loiyaré gór zoledde oinor mazé mala maijjé de híndila hóbor ó faa giyé. Ar Rohingya ókkolore híndila hódbondi sára, címa sára ettorfiya zulum gorí aiyé Rohingya ókkolore. Giyói de háilla yó háñzuinna 5:30 baze Boli Bazaror mazé militariye becá-becí guli solaiyé. Militariye guli solonor zoriya kessú Rohingya ókkol ó cóhid ói giyói. Ar ziín niki Borgozibil, Cúñçogozibil asé, indinor mazé gór dóra di de héçe Rohingya ókkol furi giyói de híndila sábut ókkol ó faa giyé. Toi manúic asé tinzon ziya, añára yar mazé fura fai di ziya, ei ziya, abar añára só de. Ó bái, iín só ziya. Ótiya ziya, dikkóne ziya. Ótiya ziya. E banat asé, tinzon iín fai di ziya. Tar tu furi giyé de. Abar añára só de. Añára só ziya. Assalamu alaikum. Rette Dongor elaka Kudongkogor mazé militariye hosúri sára Rohingya ókkol dórat asé din bodin. Giyói de 4 dinor bútore Dunsetedda Kudongkogor Rohingya farar mazé militari zaiyaré hosúri sára Rohingya ókkolor góror mazé goliyaré gór-duar lut goijjé, ar híndila hosúri sára bura manúic, gura fuain, foicca fuain, itaráre yó becá-becí maiddór goijjé, hámalabazir mazé hát asé buli hoiyaré. Ar 20 zonor uore Rohingya ókkolore militariye dóri nigiyé goi honó hosúri sára. Oktobaror 9 tarikor hámela baade militari ókkole de border guard fulice elaka sáf gorér buli hoiyaré Rohingya ókkolore nicána banai Rohingya ókkolor gór-duar militariye zola diyé. Rohingyar fara tinnánor mazé gór 430cán gór zola diyé de hennán sábut goijjé satellite ottu foto tuliyaré. Human Rights Watch or torfóttu hoódde Mister Phil Robertson e Bormar hókumotoré hoódde, Bormar hókumote United Nation ore dawot diyaré Mongdor mazé ziín niki fózzat ókkol uçér híninor sóiyi hálotoré soóngan zoruri buliyaré hoiyé. Ekin hoóde ki, ekinoré fakka goríyaré hoitó sailé mozbutor sáte hára sirá goríyaré tiki táke de yíanoré ekin buliyó hoó, zennánoré kúla hásá gorí Janab Ansariye buzái dibou. Yakin, yakin hoóde ki? Yakinoré fakka gorí hoitó sailé mozbutir sáte hára sira gorí ziyánot tiki táke yíanoré hoóde yakin, ziín Civil Rights Movement or torfótti boyan goijjé. Rohingya baade Bormar baki nosoli koum bekkúne hátiyar dóijje ar inkilab ó goijjé. Ziín inkilab gorónor asé dé etolla inkilab gorédde. Nosoli koum bekkún bidecót ó asé, endilla decór bútore yó asé, ítara bekkúnottí ítarar nosoli inkilabi difa goré dé ítararé himayot goríbar himmot ó raké. Himayot ar gorát ó asé. Hodúne kúla hala hoitó nosailé yó himayot gorédde yían dahá zar. Zodi Rohingya ókkolottí inkilabi difa goríbar hálot foóñiccé dé óile, himmot gorí bahádurir sáte hára sira gorí himayot goríbo dé yían Civil Rights Movement e zanai diyé. Inkilab zodi gorá foillé, fakka gorí faisala gorá foré, dhorai nofaré, ziíne zulúm toziya, attiyacari, izzotor uore, dormor uore haní gorér, ziíne janor malor uore hamla gorédde hátiyaror adikar ókkol asé, íinoré baade baki hosúri nái de awam ókkolóre nicána no banon bicí zoruri. Ek koum ek dórmo no hoóde nozoriya rakí ducmon mane de íinoré buzdil buli hoó za, ektorfa fosón Ma Bata ókkole ziín gorí aiyér íin. Nizoré hámla goré de ar hámla goríbolla hósla de de ítara zetodin córminda no ó, etodin fán ítarar uore inkilabi difa goríbar hók asé. Dostur íinor kilaf no zono bicí zoruri buli yó U Htay Lwin U ye íbar Facebook ot likké. Inkilabi difare adamabazi hoói duniyaiye no mane de dhaiyóre modot goittó saádde dec ókkole modot ó gorít fare, zodi inkilabi difa dostur usul ókkol mozin inkilab goillé. Jenosaidor cikar óiye hoói mani raikké de fottí koumottí insáfor difar hók asé de endilla difa goré de ítarare dec bidecor somaje yó emdad di za foribó hoóde usul ekkán asé, ziín Genocide Prevention Act ot boyan goijjé. Usol koum hoi biyaram bori zargoi de koume monor icca mozin moór lagai doggói íinoré fikir gorá noforibó. Adamabazi moór lagai de de dhoóñr dec ókkole moór lagai dile toi kanuni moór maijja ói zagói de. Hókumote de ítara lari midiya ókkole moór maredde íin nokoli moór óibo de, kanuni no óibo de, etolla fikir goríbar honó zorurot nái. Jenosaidor cikar óiye de yián duniyaiye mani baade koum íbare difa goríbar deri óile nizor jan nize basaibar furafuri hók asé. Mogor usul mozin ówa foribó buli Civil Rights Movement or torfótti zimmadar U Htay Lwin U hoóde Muhammad Tahere hoiyé. Thomas Jefferson e ekkán pegam diyé, hoódde ki, onnai ókkol dostur boni zaile goi, inkilab hoóde yián zimma ói zagói. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nalla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.